FM ぎのわん玉名花親のパイロットになろう。時刻は午前11時を回りました。こんにちは。パーソナリティのスポーツパイロット教官、金城健太郎です。この番組はアメリカでエアラインパイロットとして活躍する玉名花親氏によるプロデュースのもと、飛行機が好きだ、航空業界に興味があるといった航空ファンの皆様はもちろん、航空業界で就職したい、パイロットになりたい、あるいはアメリカで就労ビザをパイロットとして取得したいという夢を持つ皆様へ、有益な情報をお届けしようという番組です。放送を通じたコミュニティを広げていくことで、皆様の背中を押す一助になれば幸いです。最近ラスベガスはですね、すごく冷え込んできまして、その最高気温がね、15度、最低気温は5度という冷たい寒空になってきているんですけれども、またアメリカのね、北東部の方も最近すごい大変な天気だそうなんですけど、皆様いかがお過ごしでしょうか。あと、今年の放送も残すところ2回となりましたのでね、クリスマス気分、お正月気分、近づいてきていると思いますが、ぜひ、今年も最後までお付き合いいただければ幸いです。さあ、コミュニティラジオ FM ぎのわんでは、宜野湾地域 79.7MHz での放送に加え、インターネットでのサイマル配信も行っております。リスンラジオでは音声配信を、YouTube とツイキャスでは動画配信をご覧いただきますので、FM ぎのわんのホームページよりごアクセスください。さて、アメリカ・ネバダ州ラスベガスのエアスマート1階ロビーより1時間の生放送で今週もお送りいたします。FM ぎのわん玉名花親のパイロットになろう。今週もですね、エアスマートからまたゲストをお呼びしておりまして、またここでしか聞けないお話、たくさんいろいろ聞き出そうと思います。本日はですね、エアスマートのランプエージェントですね、ランプハンドリング業務の、飛行機のね、縁の下の力持ちといいますか、地上での業務を携わっている方、お二人にお越しいただいております。一人はちょっとしか顔出せないかもしれないんですけど、いろいろそれの話をお聞きできたらなと思います。番組ではまた皆様からのメッセージも募集しております。ご質問やご感想など番組の中でご紹介いたしますので、FM ぎのわんへのメール、797-fm ぎのわん .com、またはツイキャスのコメント欄にてぜひお送りください。たくさんのご参加をお待ちしております。それでは2023年12月21日木曜日の FM ぎのわん玉名花親のパイロットになろう。ぜひ最後までお付き合いください。この番組はエアスマートエビエーションアカデミー、見える本質、見え本チャンネル、以上3社の提供でお送りします。お知らせの後はランプのお二人ゲストさんの登場です。I'm just introducing what the show is about. That's what I figured. Yeah. I mean, it's just amazing that you understand what I'm talking about. Even a little bit, I know. It's just picking up on how you're trying to say it. And So, just looking at it. How to spell your name is A, right? Like after the double R's. Yeah. Taransu. Should be fine. I'm gonna be absolutely fine. 30 seconds. Sick. Or just speak Japanese. As much as I can. Yeah. I'll probably only be good at introducing myself, and that's pretty much. Oh, but that's what everyone wants to hear. So. Oh, really? Yeah, I guess so. It's morning time. It's 11 a.m. So Okay. Almost noon.
FM ぎのわんより生放送、玉の花親のパイロットになろう、番組パーソナリティの金城健太郎です。本日はですね、エアスマートの、ランプハンドリング業務をやってらっしゃる、まずはテレンスさんにお越しいただきました。こんにちは。こんにちは。タルト、よろしくお願いします。お願いします。今日はありがとうございます。ちょっと自己紹介お願いできますか。Can you introduce yourself? Taransu Haraman, Yoroshiku. I have been a ramper here for quite a while now, about 4 to 7 months now. Yeah. Other things I've done, I also was a ramp agent for a helicopter tour company back over in Maui, and here now, enjoying Vegas. Awesome. ということで、日本語でご挨拶いただきましたけど、テレンスさんにございます。エアスマートのね、ランパーとしては、大体半年ぐらい。で、それまでにはですね、ハワイの方ですね、マウイ島で、ヘリコプターの、was it like a tour? Yeah, tour company. ツアーのね、ヘリコプターツアーの方の、ランプでも働いていたということで、素晴らしい日本語を紹介していただきましたけども、はい、ということで、So you're from, where are you originally from? Maui, Hawaii. Maui, Hawaii? Yeah. And then you've been there for? Pretty much my whole entire life. I moved out right after high school. Okay. I went to the military for a little bit. Was stationed in Florida. Then I came back home after I was done and stayed there until the beginning of this year, actually. Oh, okay. はい、ということで、ハワイのね、マウイ島のご出身でございます。そして、もうほぼそこで、今までずっと過ごしていて、少しだけ、米軍の方にも所属をしていたりして、でハワイの方には今年のね、4月ぐらいまでいて、そこから休まずにラスベガスに来たということですけれども、それにしてもね、達者な日本語というか、すごい頑張ってお話しいただきましたけれども、So where did you learn all that Japanese? Japanese I actually learned in high school. I did 2 years of Japanese, and I'm half Japanese myself, and I just love the culture. I just wanted to really be able to speak fluently. All right. I'm still trying to do it with everything that's going on here, but yeah, I definitely still want to make that a goal. Okay, so is it your mother's side or? My mother's side. Mother's side is, like their. I don't know exactly where. All I know that it's on the mainland of Japan, out of Okinawa. That's all I can tell you. Well, it's like 46 out of 47 out of Okinawa. Anyways, はい、ということで、どうしてそんなにね、日本語ができるのかということだったんですけれども、まずテレンさん自身がね、実はなんと日米のハーフなんですね。ずっとマウイの方で育ったということで、なかなか日本語を勉強する機会はなかったんですけれども、高校の時に日本語の授業を2年間取って、なんとかね、自分の母方が、日本本土の方ね、沖縄、どこかわかんないけど、沖縄じゃないのは確実って言ってましたけど、そういう、ご自身のね、生まれた環境もあって、で、日本語がもう喋りたいっていうことで、勉強して、これからもですね、その日本のね、文化もすごい好きだし、やっていきたいというふうにおっしゃってますけれども。Alright, that's so cool. And so, were there like anything other than your family that kind of affected you, that you kind of is there any experience you've kind of had to interact with in Japanese culture in Hawaii or of course over here too? We have bone dances back where I'm from, so cool. I didn't really follow the religion too much, but I still went to the bone festivals because that's just something I knew that was kind of important when it came to the Buddhist religion. So I did that. I joined a Japanese club where they kind of taught us a little bit more about Japan itself, the cultural ancestors. So I just found it really fascinating, and I just loved it. Okay. ということで、なんかそれ以外に家族以外でなんかつながりを感じたイベントとかそういうのないですかっていうかなんですけれども、ハワイの方でもね、すごい日系人コミュニティが多い場所だなって私としては印象があるんですけれども、毎年ね、盆踊りがなんとあるそうでね、マウイの方では毎年、文化的にもすごい興味があるということで、そうですね。And did you know that there's a Bon festival here in Vegas too every year? No, I didn't. No. So it's in every October, I guess, down in Henderson. Oh. You can interview like Japanese festival. Okay, cool. Just wanted to tell you if you're interested from next year. I definitely gotta try to take a look into it next year. Yeah, I didn't know that. There's like lots of Japanese restaurants having their
food out there, and then some performances and all this stuff. Awesome. Yeah. I gotta definitely take it I'll out. really recommend it. ということで、ちょっと関係ない話なんですけど、ラスベガスでもね、毎年この日本人が集まってやる祭りがあるよっていうのを伝えてたけどですけど。はい、ありがとうございます。Alright, so, and then you're working here as a rapper right now. Yes. And, well, you said you've been at the helicopter tours in Maui as well. Yeah. So, was it a thing that, you wanted to you want to work with something related to aviation, or what had happened in Maui? Yeah, so what happened back in Maui is it was during COVID. I was working as a delivery driver for Pizza Hut, and I was trying to look for another job. Nobody was really hiring. One of the drivers that I met, he was a helicopter pilot for an A-Star. Oh. And I thought he was just joking with me at first because, but then because his place has shut down during COVID, and they opened back up like a couple months or right after it was done. Okay. And he told our director of operations, the owner of the company, about me, got me into an interview, and then I just started working there. I see. ということで、ハワイでね、このランプの業務っていうのはね、まず始めたんですけれども、なんで始めたのというふうに伺ったんですけれども、そしたらなんとね、最初、本当にコロナ禍だったということでね、本当に日本でもいろいろあったんですけれども、ハワイの方でもやっぱり観光メインの産業ですから大打撃ということで、その中でピザハットの運転手として、デリバリーですね、配達員として車を運転した時にですね、他の仕事探すかっていう時に、そのハワイの、マウイ島のヘリコプターの、ツアーの、パイロットとなんと出会ったそうですね。そこから最初は冗談で言ってるのかって思ってたらしいんですけれども、そこからつながりができて、なんとね、そういう。So was that very quick that you went into the? It was pretty quick when I got in. I think I was working for Pizza for maybe 5-6 months, and then I moved right over. もうかなりスムーズにね、そのアップの興味があったと思うんですけど。So I've been watching what you guys do here, but in terms of like handling helicopters and tour operations, how did that go? Was it easy for you, or? So since the helicopters were a lot smaller, we dealt with less passengers. Okay. It's not so much of how we do things here at AirSmart. AirSmart's a luxury experience. Right. There's a lot of other things that go into it. With the helicopter tours, we kind of just in, get them out, show them a great time, show them views of all the islands that we possibly can, teach them a little bit about the history of each island. Over here, it's we're getting them all filled up, cleaning it, making that luxury experience for all of our passengers. So it's kind of different, but almost the same. All right. 最初ね、ヘリコプターの方を取り扱うということで、今休まっているんですけれど、何か簡単だった、難しかった、違いはありますかって伺ったんですけれど、ハワイのね、ヘリコプターの方ではやっぱり観光用のヘリコプターだったということで、もう本当にお客さんをお連れして、でできる限り多くの、景色、多くの島々を見せてあげるっていうのが主眼だったので、もう少し業務的には、シンプルだったというふうに言うんですけれど、一方でヤスマートではね、このお話を伺っていこうと思うんですけれど、やはりお客さんに、ラグジュアリーな体験、をしていただくということがやっぱり主眼に置かれているので、その点に関してですね、もちろん飛行機ももう少し大きいですし、燃料を入れたりとか、掃除したり、席全部整えて、その辺がちょっと違いがあるんじゃないかなっていうふうに思いました。ただ、もう飛行機地上で取り扱うっていう点では、同じなので、そういうふうにおっしゃってますね。はい。外をね、すいません。All right. So, and you said you've been AirSmart for how many months? I want to say definitely more than 6 months, but not close to a year. Okay. So, you've and you told me the difference between the helicopters and the here in AirSmart. So, did you find it difficult to start, or what did you think you find it? Or maybe what would you like about doing that? I think for the rapping here, what I like the most is being able to connect with people that you would probably never ever meet on your day-to-day basis. Yes. I mean, a lot of the people that we fly with, they own construction, they do this, they do that, trucking companies.
and just hearing their life stories and how they got to there is very impressive. But not only that, the amount of pilots that are here that we connect with, some of them coming from the airlines, some of them just got out of flight school and became an FO and grinded the hours to become captain here pretty quickly. So it's the experience for connectivity and camaraderie is a lot different here from where I'm back at home. We just meet passengers who are just going on an hour flight and just coming back, and that's pretty much it. はい、ということで、実際エアスマートに来てから、何かね、大変だったり、新たなやってて素晴らしい楽しいこと、そういうのない、特徴的なことないですかって伺ったんですけれども、やっぱりエアスマートで働いていると、お客さんがお金の持っている比較的方が多いので、例えば今、ケネスさんが言うには、ここで働いてなければなかなか出会うことのない方々と出会う。例えば建設会社の社長さんであったり、あるいは他のお金持ちの人たちが交流があって、で、パイロットの人たちもね、今までのヘリコプターの人たちと方々とはまた少し違って、いろんな本当に多種多様な人が集まってくる。もうエアラインにいたことのある、在籍したことのある人だったり、あるいは逆に本当に教官、フライトインストラクター終わってばかりで上がってきた人たちだったり、本当にいろんなお客さんもしかり、パイロットしかり、いろんな人たちが集まっているので、そういう人とね、いろんな出会いっていうのはすごい、多くて面白いなというふうにおっしゃってますね。Yeah, that's pretty interesting. Do you get tip well? Tips back over there, yeah, definitely. Yeah. Very, very definitely. Besides being a rapper, we kind of did pretty much everything from selling photos, videos of people's flights, making reservations, getting in contact with concierge services for hotels and other mom and pop chore services. So there was definitely a lot of promotion for our company, and we got a little bit of a cut out of it for getting flights done for the day. So basically, you did everything. Yeah, I did everything except for fly or fix a helicopter. How about here in AirSmart? Here in AirSmart, we do get tips pretty often, not too much. Over here, we're just getting the passengers in safely into their planes and making sure that all the operations, whether it become fueling, loading in passengers, driving the passengers to where they need to go, they tip us when they can, but we are always appreciative for what we get, no matter what. Okay. ということで、ハワイにいたときはですね、ランプハンドリングというものの基本的に飛行機を飛ばすことと直すこと以外全部やってたというふうにおっしゃってましてね、予約を受けたりとか、予約とあとはもうお客さんの写真を撮ったりとかね、本当にできることは全てやっていたそうですね。なので、チップをたくさんいただいて、で、会社からもやった分に対していろいろちゃんとそれに見合ったね、お返しをいただいたということで。で、さらに言うと、エアスマートの方でも、やっぱりお客さんをエアスマートで予約から、ね、何からね、全部ってわけではないんですけれども、お客さんを送迎したりとか、そういう、やっているので、その点でね、全て受け取ることがいただいておっしゃってました。Alright. And by the way, I heard that you're also seeking to fly an airplane. Is that true? Yeah, I am. It's been a crazy journey this year for sure. I actually started when I was back home at Maui. I flew a Cessna 152 for a couple hours. Then I flew also a Robinson 44 to start a helicopter. That's really interesting. Yeah. When I first wanted to become a pilot, because I was so used to being around so many helicopter pilots, knowing that they're doing an amazing job and it's so much fun, I decided that I wanted to become a helicopter pilot at first. Did my first flight, realized that it was way too expensive to want to start out. So what was that first flight on a helicopter? Yeah, that first flight, my first actual legit flight was in a helicopter. Okay. The Discovery was about almost $1,000 for me to do just for renting out the plane. So that's when I decided to look into fixed wings. Okay. Don't get me wrong, fixed wings are just as much fun, but that's where the money's at. So the goal is to get a fixed wing license, and because I'll have so much of the ground knowledge and everything, it'll all be retained to memory. It's just now placing that into a helicopter standpoint and trying to just grind out that license and have fun later. Okay. ハワイでヘリコプターの、
会社に、ツアーのヘリコプターのところに行った時に、やっぱりこう、ヘリコプター操縦してる方って、すごくかっこいいなっていうふうに思って、でそこで私もこの素晴らしい、職業になれたらいいなということで、実はテレンさん、パイロットになることを目指し始めたそうなんですね。一番最初はなので、こうヘリコプターに囲まれたことから、最初の体験フライトはヘリコプター、なんとね、私もこう操縦席で乗ったことのないヘリコプター、いや、操縦席に限らないか。ヘリコプターそもそも乗ったことないんですけど、それをもう最初ね、テレンさんいきなりもうそれの環境に囲まれたということで、飛んでらしたそうなんですけれど、ヘリコプター高いんですよ。レンタルフィーとか、インストラクションフィーが。なので、こう、やっぱ固定翼の方が、そこでね、固定翼のこのいわゆる飛行機ですよね。飛行機でこう、訓練して、そこでこうね、仕事もらってっていう方がいいかなと思って、ハワイのマウイの方でもすでに、何時間か、フライトをして、で、実際こうラスベガスに来てからですね、今こうラスベガスの方でまた始めるという。ただ、別に、もちろんヘリコプターから入ったんですけれど、ヘリコプターに比べてこの固定翼が楽しくないとかそういうわけじゃないよっていうことで、念を押してね、おっしゃってましたけれど。Alright, so was it until, you worked at that helicopter company that you kind of find out yourself want to be a pilot, or was there anything before that? It wasn't really anything. It was honestly because Air Maui was like my first ever aviation job. Okay. So I knew for sure that I wanted to stick with in the aviation industry for as long as I possibly could. There's just no other job career that's like it. Right. But I knew that being a ramper wasn't going to pay the bills and keep me satisfied. But being able to say that I like doing things that are very challenging in my life. I mean, being a low percentage of in the aviation community where you can say that you're a pilot, you went through all that training. It's such an amazing feeling, and I can't wait for that to happen. Alright. そのヘリコプターの、会社でランプの業務をする前に、こう、航空に関わってきたことありますかというふうに伺ったんですけれども、実はそれまではね、一回もこっちの業界に関わることがなくて、ヘリコプターの会社でこうランプを始めたのがきっかけというかね、もう完全にそこが始まりっていうふうにおっしゃってますけれども、本当にこうね、よくそこから今ね、こう始めようっていうふうに思われて、で今こう引き続き頑張ってるんですけれども、こうやっぱりこう人生の中で何かチャレンジングすることがすごい好きだというふうにおっしゃってましたね。それでこう何かその中で達成してできることがこのパイロットになるということは一つ大きなねマイルストーンになって、それをこうね。成し遂げるのがすごい楽しみで仕方ないというふうにおっしゃってました。That's cool. And then so you flew a couple hours at your home, and then you came here in Vegas. Yeah. Right now, so you started your flight training, or what? How much you've done? So I started here. I want to say it was either by October or something, sometime there. I've been flying with Kentaro Inaba. Yes, Inaba-san. Inaba-san has been amazing. Been flying with him for about 10 hours, 10 plus hours now. And he's a really good CFI. He's really good at wanting to motivate his students to always strive for higher marks. 稲葉さんのことベタ褒めですね。ベタ褒め。で、ラスベガスに来てからフライトトレーニングどうですかっていうふうに伺ったんですけど、2ヶ月前ぐらいですね、10月からこう、ちょこちょこ始めて、で、稲葉さん、前 MC をね、発行されて、たまにこの番組に出てくる CFI の稲葉さんにこう教わっていて、本当にもう稲葉さんの教え方もすごいし、で、上手だし、生徒のモチベーションをね、つけさせるのもすごい上手だということで、お言葉をいただきました。はい。稲葉さんからもね、実は今コメントがあってですね、テレンスめっちゃ頑張ってたよ。スパルタ方式で1回目から全部やらせたらちゃんとできてたということで。はい。ということでね、今フライトトレーニングも始めたばっかりなんですけど、からね、頑張っていこうというところで、They got a comment from Ken right now. Oh, okay. He said you're doing a good job, and then I guess he let you do all the ATC and stuff from the first time, really. Yeah, that was a very interesting story. Before I even knew that Inawa-san was a CFI, I was just talking to him and I said, "Hey, let's do a discovery flight." It's like, "Yeah, sure, let's do it." After discovery, we did our first lesson, and he's like, "All right, you're doing ATC calls." I was like, "It's my second flight with you. Why would you make me do this?" It was a very stressful situation, but I got it done, and it was honestly because of that I was able to speak and learn very quickly on how to communicate with ATC a lot easier. It was crazy. ということで、なんてことをやらせるんだっておっしゃってましたけれども、その経験があってね、こう、
まあ、自分もすごい勉強させてもらったし、身についたというふうにおっしゃってるんで、まあ、よかったですね。皆さん、ありがとうございます。はい。ということで、追加するのコメントありがとうございます。スリープ4537ソートさん、はじめましてということで、はじめまして、この番組はアメリカの方からですね、航空に関するお話、ご紹介しておりますので、まあ、よろしければお付き合いください。そして、イチョンさんも毎週コメントありがとうございます。かなけんちゃん、テレンツさん、ウィズマナミン、こんにちは。もしかして日本大好きでは、めっちゃお上手ということで、マウイ、夏に大変でしたね。心配だったし、悲しかったでしょう。その前にすでにアスマートにお越しだったんですね。スキューバダイビングが好きな友達がよくマウイの方に行ってました。で、テレンさんやスマットに来られた経緯をお聞きしたいですということで、got a message from one of the listeners, and it was just worrying about, what happened in Maui in the summer. Yeah. But I'm glad to hear you were not at that time. But still, one of her friends likes scuba diving, and then went to Maui, and then she also want to hear what actually made you come here to Air Smart after. So what kind of brought me over here to Air Smart? I was honestly needing to get a job because I just moved out over here. I already spent a lot of money just moving out here in general. Did you choose Air Smart before you got coming out of the Maui, or no? After I came here, I was working for a fueling company over at Harry Reid. Okay. Yeah. I was fueling Airbus A320s. Cool. Yeah, it was a lot of fun. Yeah. Sometimes every once in a while I was lucky enough to fill up a Boeing. But I left there after a couple months. It was just way too far, and I was spending more money on just putting in gas in my car. Okay. And there was a job opening going up here. Decided to apply my name, take a shot, because I wanted to stick with the aviation, and here I am now. Awesome. 初めはね、ラスベガスに来たときは、ハリーリード国際空港ということで、国際空港にいたんで、そこで給油のね、お仕事をしていたそうなんですけれども、なんとそこから、ちょっとね、通勤が大変だったのと、いろいろあって、and then so after that you look with Air Smart, I guess. Yeah, I was just looking for aviation jobs, and Air Smart was like the first one that popped up. Oh, okay. ね、最初はちょっとね、もうちょっといい仕事ないかなって、航空関係でということで、ラスベガス周辺で探していて、一番最初に出てきたのがエアスマートだったので、もうエアスマートもね、もちろんフライトスクールが併設されているということだったり、いろんな、ね、そういうのが決め手になってきたそうです。ありがとうございます。はい。So we're kind of getting the half of the hour, so we're going to go into the next second commercial again. We have a 2-minute break, and then we're going to keep talking later. Awesome. Yeah. はい。ということで、いろいろ伺ってきましたけれども、番組後半にですね、また、もう一人の方も登場できるかなっていう感じなので、一旦 CM に入っていきましょう。それではコマーシャル。音量とか大丈夫そうですかね。OK ですかね。はい。ありがとうございます。Thought you'd talk a little bit more in Japanese. Everything is just going blank. I'm sorry. Trust me, I do want to. Yeah. Just a lot of things are just going blank right now. Right. I talk, and I'm just like, okay, let's throw in the Japanese word. And then I'm about to say it, it's like, I don't know what it is anymore. It's not even a try. Yeah. Like I said, I was only going to be good in a brief introduction. That's it. You did great on that part, though. What's that shirt or the jacket? Tuned in Tokyo. I don't know if this one doesn't have it. Oh, yeah. Can you show me the camera? Static. It's just a clothing company. Okay. They kind of just picked out kanjis and characters that would look really cool in the design, but using whenever they read it, it makes 0 sense. So I guess that the target's for non-Japanese people. Yes and no. They actually do have some designs that do appeal to Japan. Really? Okay. Yeah, like a lot of the stuff that they have is more for having a brand deal for clothes for people who love JDM cars. So the Toyota Supras, the Mazda RX-7s, or 34 GTRs. That's how they kind of started, and it just became more of a
big thing where they could go to other things like anime and other things like that. FM ぎのわんより生放送、玉名花親のパイロットになろう。番組パーソナリティの金城健太郎です。本日は、ゲストにラップのテレンスさんをお呼びしております。はい、ということで、続いてこちらのコーナー行きましょう。まなみんの質問コーナー。ということで、FM ぎのわん沖縄からですね、まなみさんをお呼びしましょう。こんにちは。はい、よろしくお願いします。さあ、毎週のね、はい、ぶっちゃけの質問をぶつけていただくコーナーなんですけれど、まなみさん、どうぞ。はい、ちょっとシンプルにランプの仕事、普段どんなことしてるのかっていうところと、あとそのランプの仕事の中でちょっと一番ハードな部分っていうのがもし何かあれば教えてほしいなと思います。ありがとうございます。So, just wanna ask about what you're doing here in your smart with what rappers can do in your smart, and also what's the most tough part of it or difficult part, or do you feel kind of most challenging for you? Yeah, so being a ramper here at Air Smarts, we handle with aircraft such as BC-24s and BC-12s. We fuel them, load them up, clean them, give out snacks and drinks to the passengers, wait for passengers with the empty bags, load them up into there, pick up or drop off any passengers that are coming back from where their destination is. We do offer that service as well. I guess the hardest thing about being a ramper here is the fine attention to detail that you need to put in for a luxury experience, because these passengers they're either fractional owners or they're chartering these planes to go to where they need to go, and so you want to make sure that the money that they're putting in is really worth it. Right. Because just even the littlest crumb, and if they see it, they're just like, wow, I just really spent $4,000 or $5,000 for a plane that looks dirty. So it's just the fine attention to detail to everything is what I think is the hardest for a lot of rampers that do a business like this. Okay. はい、ということで、ランプ業務全般ではですね、燃料を飛行機に給油したりだとか、荷物の、お客さんの荷物の出し入れ、そしてチャーターですので、お客さんの荷物、あるいはお客さん自身をいろんなところに、レストラン周辺でしたら、飛んだりとか、そういう業務もしておりますということで。で一番大変なことといえば、普通のね、会社とは違って、やっぱり一つのフライトに、何千ドル、何百万円とかけて、飛んでいるお客様たちですから、そういう方々、お客様方に、いい経験ができたというふうに思ってもらうために、細かいところに気を配らないといけないというのが一番大変だとおっしゃってました。例えば、ちょっとでもね、飛行機が、片付いてなかったり汚れたりしたら、やっぱりこんなにお金払ってもこんなもの見せられるのかとか、そういう思いをさせたくないので、やっぱそういう、細部のところに本当、お客さんのね、実際、お客さんとして来る方はもう本当に何百ドルって払って、チャーターをするか、あるいはフラクショナルオーナーって言って、飛行機のね、部分的なオーナーだったりするので、その方々たちにもやっぱりサービスをいいサービスを払っているお金に対して、あるいはその自分のオーナーという方に対して、それだけに見合う仕事をしないといけないので、そういう細部のところに気を使うのがすごい、チャーターとかこういう会社でランプをしている方には多分どこもそういうところが一番大変だなと思うんですけれども、それが今一番大変だというふうにおっしゃっています。なるほど。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。以上、もう大丈夫ですかね。はい、大丈夫です。OK です。以上、まなみんの質問コーナーでした。ありがとうございます。そうですね。やっぱりさっきもね、冒頭からも言ってるんですけど、エアスマートに来るお客さんというのが、すごいお金を持っている方が多くて、それだけ相手しないといけないことはすごいね、そういうところも、ちゃんとしたサービスを提供できないとなというふうな感じなんだとは思います。ありがとうございます。はい。どうですかね集着がなくてです。Honestly, I'm down to talk about anything. Me too. I was planning for the latter half to talk with Tyler, so. Yeah. So what is the different requirements that for people who are Japanese that want to get their license but back over in Nihon? Because I know it's a little bit different on how you guys do things over there than how we do over here. Yeah.
逆質問を受けちゃいましたね。日本でライセンスを取るのとアメリカでライセンスを取るのは何が違うのかって、ちょっとテレンさんから逆質問を受けたので、ちょこっとね、お話ししようと思うんですけれど、どうですかね、稲葉さんの方がこの辺は詳しいと思うんですけれど、やっぱり訓練、働き口の違い、プロパイロットに目指す時のこの、ルートの違いだとか、あるいは単純に訓練費で比較した場合のこの、環境の整ってるか、別に日本が整ってないわけじゃなくて、その場所にももちろんよるんですけれど、ただその違いというかね、そういうのはありますよね。結果、訓練費とかには反映されているというふうには思います。最近はちょっとね、円安なので、そういう限りにもないくなっているとは思うんですけれど、そういう違いがあるんじゃないかなと、私個人では思いますね。So I think in terms of if you want to be a professional pilot, where you can do training, this stuff is a little different. Japanese, there's more like a big school, or the airline companies is going to hire before they even start the flight training. That's just a small percentage. Or else, if you're going to do flight training by yourself from zero, with the money, it's going to be compared to here in the States, it's going to be really pricey in Japan. So, the airspace and all this stuff is really different here in the States. There's like, in the United States, it's so huge. There's like tons of airports and there's like lots of flight schools, those kind of stuff. In Japan, compared to here in the States, this, I guess there's not much of a choice back there. Flight school or other, even where to work at. はい、ということで。Hey, do you think it's fine to just bring our laptops over there at a wrap and show everyone what's like? It's kind of dark, but I don't know if they're going to be able to see anything. And we do have a plane that's about to go out sometime soon. Oh, okay. Yeah. Is there passengers? I don't think there's passengers. I want to say there's not. Okay. I'm going to say there's not. Well, hold for that. All right. So maybe we can talk about that. So AirSmart have been changing these couple of months. Yeah. The CU has come. And then I guess there's more new pilots here in the past time. Well, you've been here for this half month, so I was trying to talk about people who came in with. Yeah, there was about 4 people that joined as an FO here. Yeah. When I started working. How do you see AirSmart right now? Like, what do you like about AirSmart right now? Honestly, what I like about AirSmart is just making the connections with a bunch of different people from a whole bunch of other backgrounds. Uh-huh. That's what I think makes a lot of aviation jobs is so unique for some part, because you find out, there's a lot of people that came from another job background, but they decided to just change out of nowhere. You hear about their story and why they did it and how much they like it here, because it's a whole different experience. ということで、本当にね、最近エアスマートもいろんな体制が変わってきたりして、いろんな人の入れ替わりがあったりするんですけど、やっぱその中でいろんな人と出会ってね、この番組でも本当にこの1年間かけてすごいエアスマートのいろんな人を紹介してきたと思うんですけど、そういった多様なバックグラウンドを持って、で、本当にいろんな価値観を持ってたり、いろんなスキルを持ってたりする方々と本当に交流するのが一番、エアスマートにいて一番いいなって感じることっていうふうにおっしゃってますね。ありがとうございます。リッチョンさんもまたね、コメントありがとうございます。テレンさん、ご家族はマウイにいらっしゃるんですか？ホームシックになったりしませんか？私たちは夏にホノルルに行った時は、ポケドにハマりました。美味しかったです。テレンさん、日本食は好きですか？最初の方で、神戸ということ聞かせたんですが、神戸ビ最高だよと思ってます。ヘリコプター、ハワイは施設内よりは観光ニーズが多い感じですが、ヘリコプターは簡単ではないですが、小回りが効いて、ここでもう降りれるようにしますよね。そうなんですね。これからパイロットにいつかはマウイに戻ってご活躍して、マウイに元気を上げてほしいな。パイロットは将来どこまで進みたいですか？大仏圏、物教官もいれば、全国直で嬉しいです。コメントありがとうございます。So, kind of going back to the stories of your family, are they all in Maui? And have you ever got homesick after camping in Vegas? Yeah, all my family is back home in Maui. I'm the only person in my family that actually lives out here in Vegas. I did get homesick pretty well while trying to do flight school, studying everything as much as I possibly can.
it can be a little tough because Maui is always going to be my home no matter where I am. But I'm just glad that I have friends or close family friends that are here that I can talk to. See. まあ家族全員こう、マウイに行って確かにホームシックになることもあるんですけれど、やっぱりここでもね、いろんな出会いを通じて、友達もたくさんいるので、まあいろいろ恵まれているなというふうに思いますね。And so this woman who gave us a message, she said she really liked poke when she went to Hawaii this summer. And she's asking if you like Japanese food, and then her recommendation is Kobe meat. Do you like Japanese food? Yeah, I love Japanese food. Sushi, katsu, curry, chicken curry is like one of my favorite. It's like one of the top ones. A lot of the foods that I love to make is just a lot of the, not just specifically Japanese, but just Asian foods in general. I find there's just so much more flavor that is in it. It makes everything so much better. 日本食がすごい好きだそうですね。カツとかね、カレーとかそういうのも好きだと思うんですけど。Hey Tyler, can you just serve face right here? Can you just come up here for a couple minutes? ということで皆さんお待たせしました。ちょっとの視点なんですけど、The camera's over there. ランプハンドリング、本日ね、もう本当は30分撮ってもう後半話したかったんですけど、ちょっとお仕事の都合で、業務の都合で一瞬しか出れないんですけど、タイラーさんです。Can you introduce yourself? こんにちは。僕の名前はタマです。よろしくお願いします。お願いします。はい、タイラーさんです。So, ね、kind of interesting. You can talk Japanese as well. Can you just, as much as you can, like, what kind of relations do you have with Japan? Okay. So for me, my family, I'm Sansei, I believe. Third generation. My grandma used to live in Tokyo, and then they moved down to Hawaii. And then, that's pretty much it for part of my family, because I'm 35% Japanese and then 25% Filipino. And then my dad's side is full Filipino, but he's 50-50. So Japanese family. ということで、タイラーさん、日系3世だそうで、4分の3日本の地で4分の1フィリピンの地ということで、母方は、ね、東京の方から来て、で、父方も、半分フィリピン、半分、日本ということで、素晴らしいこう、ね、日本語を披露していただきましたけれども。And so, you're a commercial pilot, right? Do you have any goals after this? What are plans for in terms of aviation? In terms of aviation, as of right now, I'm just building hours at the moment. Okay. I want to fly in the Red Sea, the airport right here, the BC-12s, build hours that way as well. And then eventually maybe go off to Alaska. Oh, that's cool. ということで、実はね、タイラーさん、コマーシャルパイロットでございます。事業用操縦士ということでね、今、休まったで働きながら時間食べをしていて、将来的にアラスカ航空を目指しているということで、はい、素晴らしいと思う。最終的にはやれていきたいということでございます。Do you have anything you like about your sport here as a rapper or? Yeah, I think working here as a rapper, you get to know the pilots, you know, of course, the rappers, the people you're working with, and then also, maintenance and the people on the business side of the building. So everyone's kind of considered a family, everyone knows each other. So I think it's a very fun environment to be around because you kind of know everybody at some point in time. Right. 本当にこのね、テネさんもおっしゃったんですけど、タイラーさんもいろんな人々と出会いとか、会社もね、すごい会社ぐるみで付き合いもすごいいい方が多くて、そうやってみんなといろんな仲良くできることがこの会社のいいところだなっておっしゃってました。I know you're at time, but that's one of these. Do you have anything to say in Japanese for our listeners? We're put on the spot here. 何か日本語で言ってくださいって無茶ぶりしてるんですけれど。誕生日は明日。Oh, really? Oh, happy birthday! Where did you learn all of it? Unfortunately, no. I had to learn it from school. Okay. Yeah, so I got up to at least
kanji, Uh-huh. and then Really? I kind of quit after that. I And then understand. I've been to Japan at least twice, and I picked it up Oh, that's cool. pretty fast there. ということでね、残念ながら家族は日本語喋れないんですけども、こうまた平さんも学校でこう勉強して、で、今こう、ね、漢字の、熟前ちょっと諦めたという感じですけど。Alright, thank you so much. I hope that you can some stuff right now. Yeah, it's got a lot of stuff going on at the moment, but thank you for having me on. Yeah, sure. ということで、平さんでした。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、ちょっとの視点になってしまって大変なんですけど、これだけね、二人ともこう、もちろんね、日本とのこう血のつながり、関わりがあって、で、また、こう家族にも教わったわけじゃないけれども、日本語でこう学校で勉強してっていうのは、すごいこうね、好きなんだなっていう気持ちが伝わりますよね。で、もう一個僕がこう確信を持ってるって言えるのが、何度か話に登場してる稲葉さんですね。絶対稲葉さんが仕込んだ日本語もいくつかあるだろうというふうにちょっといろいろ思うんですけれどもね、それは、画面の前で見てると思うので、稲葉さん、どう思われますか？ありがとう。はい。ということでですね、短い時間でしたが、平さんでした。平さんもね、さっきも言ったんですけれど、こう、スマートでこうランプの業務をしながら、後々ね、さらに上のこう、さっきちょっと時間がね、急いでたんで訳せなかったんですけど、最初はスマートでね、ピラタスの PC12 型機、チャーターの飛行機ですね、今飛んでるんですけど、そこにこう、増充してもらったりして、で、さらにそこからその後にエアラインに行ければいいなというふうに、夢を語ってくれました。ありがとうございます。本当はね、もう少し時間を取ってタイラーさんにもお話ししたかったんですけれど、ちょっとね、急にこう、業務が発生したらしくて、番組の放送ちょっと前になったんですけれど、So what was it they're installing right now? They were installing a wheelchair lift. Yeah. Right. So for certain passengers that we have, Yes. whether if they're in a wheelchair Okay. or they're bringing on a bike inside the plane, we have to do a couple of different things in order to make sure that one, it's safe, and two, that we can definitely do it for them. Right. We have a lift that's pretty much intakes of taking out 4 seats in a PC-12. It's 2 jump seats and 2 actual seats. We take out the carpet that's in the back half, lock the lift itself into the tracks where the seats normally go, tighten it all the way down. We move the lift up and down just to make sure that everything is nice and loosened. Nothing's like too rusted where it can become a problem. And we just test it real quick, make sure that it works. Get it in there, make sure it's all strapped and tied down because when planes are flying, as you know, they cause a lot of vibrations. Yeah. So we have to make sure that it's tied down as well. All the bolts and stuff are nice and tight because we don't want that to unfortunately happen to come off while it's in Yes. flight. ということで、今ね、ちょっとどういうこの業務が急に発生したかっていうのをちょっとご紹介しようと思っていろいろ伺ったんですけれど、車椅子のお客さんをね、見せるために、バリアフリー対応、もちろんね、エアスマートでもしっかりしているんですけれども、C12 型機、お客さんの席が、パイロットの席が2席とお客さんの席が後ろに8席あるんですけれども、その8席のうちの、一番後ろの4席をですね、取り払って、でそこに車椅子用のリフトをですね、その取り付けるという作業が、発生します。で、座席を取っ払って、で、カーペットも取っ払って、で、そこに金具とかでちゃんと締めて、で、もちろん飛行中も大変振動とかいろいろ起きますから、その中で振動でずれないようにとか、ちゃんとボルトとかネジとかが閉まっているかどうかも全て確認して、そういったもう取り替えの作業が発生するんですね。So, does that enable, I think the rapper is going to escort the people here in Vegas, but once they're out to whatever their destinations, does the pilot's going to do it, or how are they handle it? So the rule is that the pilots are solely responsible for the passengers. So whether if we're not there or not, Okay. If there are rampers that are out over to wherever they're landing, they're more than welcome to bring in the passengers. But it's solely the captain's responsibility to get them to their destination from the ground and off to ramp. Once they're off the ramp and inside the building, the pilot will say goodbye, give them farewells, and they'll just get back to their schedule. So are they going to able to kind of control the lifts? So the pilots are, when it comes to the lift situation, the pilots can do everything. Okay.
as far as when it comes to the customer itself, it depends on company by company. Okay. Like the helicopter company that I worked for, we had somebody who was in the wheelchair. We weren't, us as rampers, we were not allowed to help the passenger get inside of the helicopter for liability reasons. Over here, I want to say because we try to strive ourselves to serve the best experience that we possibly can, that the pilots would definitely help out as much as they possibly can. Alright. その車椅子の昇降機ですね、をこう取り付けて、それをご案内するのはランプの方なんですかって聞いたんですけれども、最終的にはこうパイロットの責任、機長の、責任に、帰するということなんですけれども、安本ではここではとか、あるいは行った先のところでもね、もしランプをしてくれる、FBO の施設の方がいたら、もちろん手伝ってもらったりとかも含めてですけれども、最終的にはこうパイロットがこう、責任を持つというふうにで、もうこうコントロールしたりとか、そういうのもできるようになっているみたいですね。で、ちょっとマウイの話に戻ったんですけれども、マウイのハワイヘリコプターの会社でももちろん観光客、車椅子のお客さんもたくさんいたそうなんですね。そこではこう、保険の、関係で、パイロットしか逆にね、そういう操作ができないというふうなルールになっていたそうなんですけれども、なので、どういうところに誰がこうご案内するかっていうのは会社によって違うらしいんですけれども、ここではこう、まずはその機械をね、さっきも私もちょっと外見てちらっと見に行ったんですけれど、このごっつい、すごい動いてたんですよ。このもうおそらく皆様がね、こう想像するような、こう、昇降機というか、ウィーンってこう上がっていくやつなんですけれども、それをこう、機体の後ろの後部のね、貨物ドアがあるんですね。貨物ドアが実は客室にもつながっていて、そこからご案内するんですけれども、その作業をしていたんですね。ということで、はい。で、今コメントをいただいて、トニーさん、learn how to install the equipment today. Fun ということで、そう、実は今コメントもう見てるのかと思ったんですけど、実はトニーさん、エアスマートの、副操縦士なんですけど、実は彼がね、今外で、彼の担当見たのかな、彼が帰ってきたところかはちょっとわかんないんですけれど、実は外で作業をしているところに先ほど出会いましてね、今まさに作業中ということでありがとうございます。はい。はい。ツイキャスでもコメントありがとうございます。マナキチさん、エアスマート、日本好きな方が多い気がして、なんか嬉しいですね。そうですよね。本当にエアスマート、こう、日本との関わりが、もうね、この1年間で皆様に存分にご紹介できたと思うんですけれども、日本とつながりのある方、日本が大好きな方がこう多い中で、こうやって多国籍の、ね、環境に、なれたんだなっていうのが、すごく私も、すごく過ごしやすく、させていただいています。そして、イチョンさん、またさらにコメントありがとうございます。今日は日本語お上手なもう一人のゲスト登場、タイラーさんということで、最近ハワイアンを買収した尾翼に顔のあるアラスカ航空。そうですよね。何か行きたいというエピソードがあるのです。で、稲葉さんも変な関西弁日本語で教えたらあかんでということで、はい、コメントありがとうございます。そうですね。ハワイアン航空がアラスカ航空に買収されるということで、それも含めてね、逆にアラスカに行けばハワイも飛べるんじゃないかというハワイ期待ももしかしたらあるかもしれないんですけど、尾翼に顔のある航空会社同士ですね。So I got another message talking about, Alaska buying Hawaiian because Tyler just said it Alaska. They both have bases on their vertical stabilizer. Yeah. Just wonder how it goes. But I wish, if one of us we're able to go to Alaska, I might be able to fly over Hawaii as well. Yeah, definitely. Yeah, it's a big thing. We have a lot of Alaska flights that come over to all the islands. The same, vice versa. Everybody that lives on all the islands. So we all love Alaska. We all love Vegas. Vegas is the 9th island. Yes. Alaska is pretty much up there as well. はい、ということで、イチョンさんすいませんね。さっきのコメント途中でタイラーさんが来てしまったので、前のコメントのご紹介も途中だったと思うんですけれど、just one more question. So, is there like lots of people in Maui touring with tour helicopters compared to Cessnas, those kind of stuff? I guess helicopters more popular. Pretty much when it comes to wanting to see the islands so pretty quickly without having to drive everywhere. Okay. But planes can show you a lot of things. Like there's a shipwreck that's over at Molokai that the plane can take you as well as a helicopter. But helicopters can get you into a lot of places where planes are not allowed to. Right. Like on Maui, we have a lot of where the Valley Isle, meaning we have a lot of valleys on our island. With the helicopter, we're able to actually fly in there and show them things that nobody else can really see from the ground or can't get to from hiking. さあ、最後にね、イチョンさんのそのちょっと一つ前の、メッセージに、ご返答しますと、確かにマウイではですね、こう飛行機で行けない場所も結構あるそうで、こう谷の間のところだとか、でもそこも観光地になったりして、すごいいい景色を見せるのに、確かに、ヘリコプターもと小回りが効いて、すごいいい色のところに連れて行けるというふうにおっしゃってました。
はい。And she's hoping if you once become a professional pilot, you can you can go back to Maui and just give everyone show their happy faces and that kind of stuff. Yeah, definitely. はい。ということでですね、FM 宜野湾より生放送でお届けしました玉名花湯のパイロットになろう。そろそろお別れのお時間が近づいてきました。この番組はエアスマートエビエーションアカデミー、見える本質、見え本チャンネル以上3社の提供でアメリカ・ネバダ州ラスベガスエアスマート1階ロビーよりお送りしてきました。番組のアーカイブは FM 宜野湾の YouTube、ツイキャスでご覧いただきます。玉名花江のパイロットになろうで検索してください。それでは皆様本日も1時間最後の最後までお付き合いくださいまして誠にありがとうございました。ゲストはテレンスさんとタイラーさん、お相手は私、スポーツパイロット教官の金城健太郎でした。来週午前11時にお目がかかりましょう。皆さんさようなら。さようなら。